بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Тховса, иншааллахӀ, диъ категори адамана оцу мархий хьокъехь церан хьал муха ду хьахор ду вай. Къена воккха стаг, цомгуш адам, толур ду аьлла ца хеташ долу, цамгар кхетта долуш долу, кӀел дисина долуш долу цомгуш адам, бер дузош йолу наний, доьзалхочух йолу зудий, оцу диъ адамийн хьал муха ду хьахор ду вай. Уггар хьалха المريض مرضا مزمنا لا يرجى برؤه. Цомгуш адам, толур ду аьлла сатийса меттиг боцуш цомгуш адам. Иза бохург ду, масалан, Дала лардойла вай, онкологи йолу адам ду иза, уже кӀел дисина меттахь. ХӀинца тӀаккха бохуш хьол тӀедаьлла, гӀо хьал долуш. Я и санна цхьа чӀогӀа кхераме йолуш йолу цамгар а кхетта, лоьраш шарахь, шина шарахь дарба дича гӀуллакх хир доцуш, еха заман чохь лечени шен еш цамгар ю иза, я оцу цамгаро дуьхьал адам хӀаллакдеш цамгар ю-кх адамна кхетта. Иштта хьал хилча, цо хӀун дан деза? Цу хьокъехь Къуръан чохь аят ду: «وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين». И марха, мархий бутт тӀебеана заман чохь, и марха кхаба ницкъ ца кхочуш кӀелбисина болуш болу нахана, миска стагана фидьят, и вузвар, вузварца тӀедоккхур ду цо шена иза. ХӀора мархий цӀарха, и санна долуш долу могуш доцуш долчу адамо, хӀора мархий цӀарха цхьа миска стаг вузвур ву цо. 29 марха далахь, 29 миска стаг вузвур ву цо, 30 далахь, 30 хир ду иза. ХӀора мархана тӀе цхьа миска стаг вузвур ду цунна тӀехь. Иштта ду аьлла Ӏелам наха, къена воккха стаг валахь, цунна хьал а, и мархий бутт тӀебеана заман чохь, дукха къена хилар бахьана долуш, кхетамехь ву иза, хӀума къаста а ло цуьнга, вовза а вевза цунна шена тӀехӀоьттинарг, амма дукха къена волуш и кхаба могушалла яц цуьнгахь. ТӀаккха оцу воккхачу къена стагана хӀора мархана тӀера цхьа миска стаг вузийчахьана тӀера долуш ду иза. Иза нагахь санна шен хьекъалехь валахь, боху Ӏелам наха. Амма и шен хьекъалехь воцуш къена воккха стаг валахь хуьлу-кх хӀинца, дукха шен къанваларна хьекъална кӀелвисина хуьлу-кх, и тӀевеаниг ца вевза цунна, тӀаккха де-буьйса къасталуш вац иза, но иштта дукха шен къанвелла кӀелвисина ву-кх иза. Цунна хьекъал присутствовать деш дацахь, не только марха, ламаз, цхьа хӀума дац цунна, Дала тӀедиллина долуш долу фарзаш дерриге тӀера долуш ду цунна. Иза къена воккха стаг вара. ТӀаккха цул тӀаьхьа доьзалхочух йолуш зуда. وأما امرأة الحامل فإنها إن خافت على نفسها أو جنينها من صوم رمضان أفطرت وعليها القضاء فقط, аьлла Ӏелам наха. Доьзалхочух йолуш йолу зуда, нагахь санна и мархий баттахь ша марханаш кхаьбча, шена, шен дегӀан, я шен кийрахь долуш долчу беран цхьа зе хиларан кхерам балахь, боху, цо марха кхобур дац, и мархий бутт ца кхобуш Ӏийр ю иза, юха мархий бутт тӀебале доькхур ду цо иза. Юха мархий бутт тӀебале, и доьзалхо дуьнен чу а ваьлла, цунах ша паргӀат яьллехь, юха мархий бутт тӀебале декха хьожур ю иза. وكذا المرضع إذا خافت على نفسها إن أرضعت ولدها في رمضان أو خافت على ولدها أفطرت وعليها القضاء فقط. Доьзалхо вузош йолуш йолу зудчунна изза хьал ду шуна боху. Юха мархий бутт тӀебале декхчахьана йолу иза, да, в этом вопросе разногласие ю Ӏелам наха. Цхьаболчара декха деза боху, вукхара декха деза цунна, хӀора мархана тӀе ша дитина долу цхьаъ вузо а веза, делахь толийна йолуш йолу мнение, иза декхчахьана йолуш хилар ю шуна цигахь. هذا هو مذهب جمهور الفقهاء. Дукха болуш болчу Ӏелам нехан мнение ю иза боху. И дузийчахьана йолу аьлла йолуш йолу и вопрос. Иза доьзалхочух йолуш йолу зудий, бер дузош йолу зудий, церан хьал дара шуна. Юха олу вай доцца. Нагахь санна могуш доцуш адам кӀелдисина меттахь далахь, толур ду аьлла хьагуш хьал дацахь, тӀехӀоьттина мархий бутт балахь, и адам шен хьекъалехь долуш далахьа, цо хӀора мархан тӀера цхьаъ миска стаг вузварца и мархий бутт тӀера боху цунна. 29 далахь, 29, 30 далахь, 30 марха ду уьш. ХӀора мархан цӀарах цхьаъ миска стаг вузвича. Къена воккха стаг меттахь валахь, я къена воккха стаг метта вист, кӀелахь висина вац иза, далахь шен хьекъалехь волуш, но марха кхаба могушалла яц, дукха къена хилар. То в этом случае цо хӀора мархан тӀера цхьа миска стаг вузварца тӀера долу цунна. Доьзалхочух йолу зудий, бер дузош йолу зудий, шаьшшинна дегӀан и марха кхаьбча кхерам бу аьлла хеташ елахь, я шайн кийрахь долуш долу бер, я шаьш дузош долу беран и марха шаьш кхаьбча кхерам бу аьлла царна гуш далахьа, цара и мархий бутт, тӀехӀоьттина болу мархий бутт кхобур бац, амма декха а доькхур ду цара, важа мархий бутт тӀебале хьалха доькхур ду цара иза. Иза дукха болу Ӏелимнехан мнение ю, и чӀогӀа лоруш ю. Цхьаболу Ӏелимнаха декха а деза, хӀора мархана цхьаъ миска стаг вузо веза аьлла, делахь и гӀийла лоруш ю мнение. الله تعالى أعلم، والحمد لله رب العالمين.